Dostlarım selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blue Switch klavye mi almalıyız yoksa Red Switch klavye mi almalıyız? Birlikte buna bakacağız. Sizler elimden geldiğince Red Switch ile Blue Switch'i karşılaştıracağım. Sizlerle detaylarına bakacağız. Rahatlık konusunda, her konuda elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi önümde, yani şöyle net dersek, bir tane Motospeed CK104 bulunuyor şuradaki. Hemen altında Royal Clutch G87 bulunuyor. Blue Switch, Red Switch. Elimde de görmüş olduğunuz bu beyaz klavye. Bu da aynı şekilde RK61 Royal Clutch arkadaşlar. Bu kablolu, bu kablosuz, yani orada ufak tefek farklar var. Kablosuz Bluetooth bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz mesela. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi söktük. Yakından bakmak gerekirse Royal Clutch'a geliyoruz. Biraz kirli olabilir bu arada. Kusura bakmayın çünkü yaklaşık 2 aydan uzun bir süredir kullanıyorum. Şöyle baktığınız zaman basalım tuşa, bir sesini dinleyin. Motospeed'e bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir fark var. Blue Switch mekanik klavyeler tamamen ses çıkarmaya yönelik klavyeler. Yani daktilo tarzında sesler çıkarırlar. Şimdi bu sesler sizi rahatsız ediyor mu? Gece kullanımında odanıza kalan kişiyi rahatsız eder mi? Tarzında yorumlarda da bulunacağım. Elimden geldiğince aklınızdaki tüm soruları burada gidermeye çalışacağım. Dostlarım, şimdi switchlerin çeşitleri var. Yani evet, kırmızı switch, yani bizim az önce Red Blue dediğimiz, evet, normalde İngilizcesini Türkçe çevirdiğimiz zaman kırmızı switch, Blue switch. Blue Switch, kırmızı switch'in de markası, yani üreticisi bulunuyor. Mesela burada görmüş olduğunuz Blue Switch'li, mavi switch'li CK104 OUTEMO switch kullanıyor. Ki aynı şekilde yanılmıyorsam G80'in de OUTEMO kullanıyor. Bu yüzden hani mesela Cherry MX var. Cherry MX'ler çok pahalı oluyor. Cherry MX switch'ler, diğer switch'lerde mesela bu da Blue Switch, ama gidip Cherry MX'in Blue Switch'ini getirdiğiniz zaman Cherry MX daha kaliteli bir ses verir size. OUTEMO switchlerde, yani OUTEMO'nun mavi switchli klavyelerinde genelde yay sesi duyulur. Ben şu ana kadar yaklaşık 3 tane OUTEMO switchli, mavi switchli klavye kullandım ve bu kullandığım 3 klavyeden maalesef ki fazlasıyla yay sesini duydum. Şimdi mavi switch'i kim tercih etmeli, kırmızı switch'i kim tercih etmeli? Şöyle söyleyeyim, ben yaklaşık 1,5 sene James'tan Q610 kullandım, mavi switch'li versiyonu kullandım. Kullandıktan, yani ben şöyle severek aldım, gayet sesini vesaire beğenerek aldım. YouTube'dan da bayağı bir video izledim. Asmir tarzında zaten klavye videoları bulunuyor, belki siz de izlemişsinizdir. Dostlarım, çok güzel bir ses çıkarıyor. Klavyeyi alıyorsunuz, mavi switchli klavyeyi alıyorsunuz. İlk bir ay gerçekten sesi çok güzel. Bir aydan sonra kafanızı öyle bir şişirmeye başlıyor ki switch sesini duymamak için, yani şu sesi duymamak için tuşlara artık şöyle basıyorsunuz. Yavaş basmak istiyorsunuz. Bu bir yerden sonra oluyor. Ben gerçekten yaşadım. Maalesef ki sıkıntı. Red Switch nasıl? Red Switch zaten az önce dinlettim. Çok tatlı, tadında bir sesi var. Sadece sizin duyabileceğiniz seviyede. Yani mesela ben odamda kalıyorum. Odamda kardeşim var. Ben bununla oynadığım zaman kardeşim uyuyamıyor. Yetmiyor. Bir de yandaki anne babam bile rahatsız ediyor. Bu Blue Switch klavyelerin kaderi bu. Çünkü zaten bu klavye ses çıkarmak üzere tasarlanmış. İçinde yay sistemi bulunuyor. Ve mavi switch klavyeler genelde Red Switch klavyelere göre basış hissiyatı olarak daha sert. Baskı uyguluyorum. Ama Royal Clutch G87'de ise Red Switch olduğu için çok hafif bastırıyorum. Yani dokunmatik gibi böyle. Şöyle bakın, siz de görüyorsunuz rahatlığı. Bunda bir yay mekanizması var. Sert bir yay mekanizması var. O yay mekanizması metal plakaya çarpıyor. O süreçte hem ses çıkıyor hem de tuş biraz daha sertleşiyor Red Switch klavyeye göre. Şimdi dilerseniz sizinle bir 2'şer dakika bunların sesini dinleyelim. Sizlere detaylı bir şekilde bunların sesini göstereyim.
Şimdi dilerseniz Royal Plus G87'ye geçelim. Biraz da Red Switch klavyenin sesini dinleyelim. Evet, iki klavyenin de ses sesini gördünüz, dinlediniz. Buna göre bir yorum yaparsınız. Kendinize göre bir tanesini seçersiniz. Bana şahsen yorum yapma hakkı verilirse ben şöyle derim. Eğer tek başıma yaşıyorsam, yüksek sesli klavyeler, işte mouse clickleri vesaire hoşuma gidiyorsa evet kullanılabilir. Ama sıkar mı? Evet, gerçekten sıkar. Yaklaşık 1-2 ay sonra sıkar. Sesi sıkar yani sizi. Bunalmaya başlarsınız. O ses sizi rahatsız etmeye başlar. Ki ben mesela şu an CK104'ü bilgisayar başında halihazırda kullanıyorum. Aktif gürültü engelleme sistemli Jameson 008 kullanmama rağmen ve arkada oyun, müzik olmasına rağmen klavyenin sesini rahatlıkla duyabiliyorum. Odamın kapısı kapalı olduğu zaman bile karşı odadaki rahatlıkla benim klavye sesimi duyabiliyor. Ben de duyabiliyorum. Kaç kere yani şu an benim kardeşim de aynı şekilde Bluetooth bir klavye kullanıyor. Ve ben de onun sesini yaklaşık kapı arkasından birkaç metre uzaklığında duyabiliyorum. Rahatlıkla ses dışarı çıkıyor, yüksek ses çıkarıyor. O yüzden ailenizde kalıyorsanız Bluetooth klavye almayın. Çünkü gece bilgisayara geçemeyeceksiniz. Sessiz zamanlarda bilgisayara geçemeyeceksiniz. Gece bilgisayara geçmek istediğiniz zaman tamamen kıyamet senaryosu gibi. Düşünsenize, tak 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 ses çıkarıyorsunuz. Babanız geliyor, kapıyı açıyor. Klavye kafanıza kırıyor. Ama Red Switch klavye alırsanız siz bile zor duyuyorsunuz. Babanız kafanıza klavyeyi kırmayacak. Böyle bir derdiniz olmayacak. Yani bu yüzden benim yorumum şu. Eğer ailenizle kalıyorsanız, odanızda başka biri varsa, ailenizde işte ailenizin odası yan taraftaysa tarzında Red Switch klavye her zaman işinizi görecektir. İkisi de mekanik klavye biliyorsunuz. Oyuncuların vazgeçilmezidir mekanik klavye. Çünkü verdiği his, verdiği o tok ses normal işte membran klavyelerde, mantar klavyelerde olmaz. Ki mantar klavyeler gerçekten tuş basma ömrü olarak da kısalar ya mesela. Örnek veriyorum, bunun 50 milyon tıklama ömrü var. Tabii bu fabrika diyor bunu. Belki 100 milyona tıklanır yani. Sadece garanti olarak 50 milyon diyor. Membran bir klavyeye baktığınız zaman maksimum 10 milyon oluyor. 10 milyon sonra o tuş ne oluyor? Sertleşiyor, basmamaya başlıyor, tuş atıyor tarzında. O mantar içindeki plastik çerçeve yırtılıyor tarzında. Bu klavyeler daha uzun ömürlü, evet, fiyat olarak daha yüksekler ama basış hissiyatı, oyun performansları açısından evet gerçekten ciddi fark ediyor. Oyuncuysanız kesinlikle tavsiye edeceğim klavyeler sizlere. Şimdi RGB meselesine de gelmek istiyorum. Bazı klavyeler şöyle oluyor ya, mekanik oluyor RGB olmuyor, ya da bazı klavyeler RGB oluyor mekanik olmuyor. Dostlarım, ışığı boş verin. Yani normalde şunda da ışık var. Gece kapatıyorum. Neden? Gözümü yoruyor çünkü. Şöyle net dersek. Işık bir yere kadar. Ya zaten ışık var da RGB olmuyor. Hani rainbow oluyor. Şurası sarı oluyor, ortası turuncu oluyor tarzında. Sonuçta tuşu görün yeter. RGB olması bence çok da şart bir şey değil. Alacağınız klavyenin mekanik olmasına dikkat edin. Şu anda baktığınız zaman 200-250 liraya, hatta 180-190 liraya Türkiye'de mekanik klavye bulabiliyorsunuz. Ha mesela bu ya yurt dışında, bu Türkiye'de yok. Mesela bu Türkiye'de yok, bu Türkiye'de yok, bu Türkiye'de var, 500 liraya satılıyor. Ben de zaten sponsor gönderiyor bunlara. Yurt dışı satış fiyatı 300 TL, bunun 250 TL, bunun yaklaşık 400 lira. O civarlarda gidip geliyor. Neden? Çünkü mesela bunun fiyatının yüksek olmasının sebebi bir kere mekanik. İkincisi RGB. Üçüncüsü Bluetooth. Yani bunu kablosuz kullanıyorsunuz. Kablosuz klavyeler normal klavyelerden daha pahalı olur. Çünkü maliyetleri daha yüksektir. Mesela buradan açıyorsunuz. Şöyle geldi, yanda da mesela RGB var tarzında. Bu yüzden fiyatları yüksek olabiliyor. Ama benim dediğim gibi ışığı boş verin. Işığın o kadar bir önemi yok. Ne yapacaksınız? Odanızı Ankara dolmuşlarına mı çevireceksiniz? Bunun bir önemi yok.
Elinizden geldiğince mekanik bir klavye almaya çalışın. Ki uzun ömürlü olsun. Oyun oynadığınız zaman o mekanik klavyenin hissini yaşayın. RGB vesaire boş verin. Normal altında bir ışık olsun. Tuşu görün gece. Yeter. O sizin için yeterli olacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Hayatı boyunca RGB klavye kullanmış biri olarak bunu söylüyorum. Bir yerden sonra dediğim gibi sıkıyor. Sizleri çok seviyorum. Umarım videom sizin için bir rehber niteliğinde olmuştur. Yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.